Lantang dik pang sing kiap. Bin, bin, bin. Udah sudah. Bareng. Suud ngelantas. Wih, saklek penabuh. Ditu kiap, ini kiap masih. Wis. Nih mari penonton rame. Sing lagaé to. Sing kalah. Sing kalah Mahalini ini dibi. Jani ternyata Mahakala ini menang gitu. Hebat. Punapi kabaré semeton titiang sareng sami, becik? Wih, pang semangat, pang sing kiap. Punapi kabaré sareng sami, becik? Sampun ngajeng napi durung? Wih, durung ngajeng bisa dengki-dengki. Hebat. Ini kedua kalinya niki wénten drama, biasa nak dibi masineb puja wali ulang tahun nih. Mundur dari ben wai, napi mawinan karena drama gong nih. Inisiatif Bapak Bupati beserta jajarannya melestarikan seni dan budaya Bali. Hebat. Hebat, makanya tiang ampun ngusul ajak Bapak waktu niki ring RJ boleh rapat. Nunas tiang Pak Bupati, Pak Bupati mau sareng masolah. Lalu setuju dia. Bupati Raja Muda cocok. Bapak Kadek Bola, Pak Mendag, Bupati Agung cocok. Cocok, Bupati cocok. Nah, Pak Wakil kéweh ngalih peran. Bang Patih, Patihné gondrong. Ampura, Pak. Ya, bani pindah dia. Ampura. Nggih, hebat kasar gong orang ulang tahun Bangli nak ngantiang-ngantiang. Tiang sebagai warga Bangli ngantiang pidan di bulan Mei nak meriah. Sing cara pidan, pidan identik dengan hujan jak kerauhan to kan. Kasar ulang tahun Bangli jak hujan, bu pidan. Jadi nak hebat-hebat, napi mawinan karena sinergi pemimpin dengan masyarakat begitu luar biasa. Bangli era baru ke depannya akan lebih maju lagi. Hebat. Kemudian ben ragu-ragu ngalih nih membukti kéweh daripada sing. Zaman jani milih pemimpin kasar membukti lanjutkan, kasar sing sodang bunuh ya. So, ini dong. Otot kering, Bos. Senggol dong. Ini teko, ini teko. Anak buah Pak Bupati. Sing nawang lah. Makanya. Ini munib. Mainang deh. Apa kalau orang mau pesu tuh mesti gedenan gerak. Otot kering senggol dong. Anak ini ngetop tuh, otot kering nih bos, senggol dong nih, anak misi otot. Ini sing misi otot. Ini sing, yang perak sing cocok itu. Man. Tulang kering nih bos, kropos dong ini. Tulang kering ama bos. Ini ngai-ngai mau pesu. Cai. Enggak. Bapan cine ya. Tiang lek kén Pak Bupati. Adik mainan nih ngoyong mainan. Kemajuan Bangli luar biasa. Nah, oh. Perlu yang dua kali loh. Munyi dulang kering. Ini orang sinyep suud ngigel diolah cang kén cai. Oke. Lus kakané. Suud makaka. Wéh, wéh, wéh. Adi kemu lah. Lamané buat abit. Yan cai nyidang étang nak tua. Hah? Yan cai nyidang nak tua. Yan cang étang ci nyidang. Oké, pusing ya. Wayah kena tua. Tamplék ini, tamplék sepur kan. Wis. Uling tahun 80. Hah? Gaya ngaba nama gumi Bangli ke seluruh. Begitulah. Begitulah. Jadi kéné, mumpung ngaturang ayah, murdaning jagat tedun, jajaran tedun punya. Artiné orin cang nyén nawang ulian dini nak bajang-bajang Bangli jegég-jegég saja. Nah kan, kar ngalihang bapak mantu nih. Artiné contoh lah, contoh. Yan ngalih kurenan jani. Oké. Da ngawang ngalih kurenan da liwat AP. Hah? Da liwat AP ngalih kurenan. Oh, sing tadi. Tawang ci AP. AP. Harapan palsu. Oh, sing tadi liwat AP. Sing tadi. Oh, modelnya gitu. Alih uli pejalan alih. Hah? Uli pejalan, uli nganggon sandal alih. Oh iya, nak lo uli pejalan. Misalnya contoh di alun-alun Bangli ada bajang jegég lewat nganggon sandal kan? Yén nganggon sandal, uli alun-alun madingoan ke di balang nyén sandal. Klepek, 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 klepek. Diolas dalih tuh. Nggih. Énggal pegat. Ini sekan nih, orin ada kemu. Bencik nih. Yén ngalih nak luh, uli majalan masih. Ya ada nak luh nganggon sandal, seret, seret, seret. Sing cocok anggon ibu rumah tangga. Ada gitu? Itu madan buaya ngangsar. Oh, sing tadi. Oh, sing luung. Mana luung tuh kan? Jani uli ciri-ciri berpakaian alih. Modelnya? Pakaian BH nih alih. Oh, jorok. Kemudian jorok. Pak Bupati nonton. Api Pak Bupati sing buang sih. Woi, sing Pak Bupati buang naon? Wan sing buang berdua kok. Oh, uli. Uli. Uli warna BH nih alih. Oh gitu. Misalnya ada bajang jegég di alun-alun nganggon warna barak. Diolas kali ya. Ada gitu? Pemarah dia. Oh, yén sing barak kuning apa? Kuning sing cocok. Ada gitu? Patuh kan ngubah pengina batasnya kuning. Ngeskesang panak macam bisa. Oh, males. Males di dianu. Artinya kesal kuning ayam. Ayam. Oh, biru, biru, biru. Biru sing cocok. Hah? Melayang-layang kena biru. Oh. Putih. Aduh. Diolas tuh kalian putih. Ada gitu? Énggal daki. Wah, bener. Oh, putih énggal daki. Selem bangsa daki. Selem. Hah? Cemburu buta dia. Oh, sing luung. Oh, barak sing. Sing. Kuning sing. Sing. Biru sing. Sing. Selem sing. Sing. Ané luung? Ané sing mau BH. Wah, ini jorok. Ada berapa anak pun? Jorok, jorok. Hei. Itu ané seken nih udah. Ané seken. Lan sastra bang alina lo. Hah? Sastra. Sastra. A, I, U, E, O. Oh, mana cewek? Mana alina lo? Oh, mana cang melali main seret. Ada cewek A, I, U, E, O. Kirim ke rumah sakit jiwa bang itu. Mencari mana orang A, I, U, E, O nih kan? Lemas ini cara. Oke, tuh. Oh, modelnya kan? Ah, ya itu. Alih-alihin calon kurenané mapan agon seumur hidup. Oh, aduh. I. I, intip di manus nih. Udah masih ngintip? Bulénan apa goréngan? Oh, panak. Oh, panak itu pasti menular. Oh, A, I, U. Di subané raga ngantén harus punya usaha. Oh. Berdirilah di atas kakimu sendiri, jangan tergantung ke orang tua. Oh, semua. A, I, U, E. Eh, di subané ngantén, garang bayuné loyo. Oh, aman loyo. Pisagané nganggon kurenan. Oh. Ngamik to. Oh, E, E garang. O. Oh, di subané pada adung cinta sama cinta. Hah? Itu orang kena orang tuané. Oh, orang. Oh, nyak sing atasnya. Oh, akan. Oke. Oyongan ibané. Kalau tak ada ufut sing ida. Ufut sing memedang. Sing memedang. Eh, nyamune kamu sih. Nah, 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 jangan oke. Ayo, sing memedang mana, Mas? Ratu saput ini luungan ya. Ini. Terus papan sini. Pedro, Pedro. Nah, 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 nah. Diajak Pak Bupati mana Pak Sang anu. Sang anu. Awak Sang anu. Wayah, drama gong paseban wayah. Nuan-nuanang teka beragina. Mara lansia, jani calon periang guru. Wah, kreatif. Asal lu Bangli era baru nak dua kreatif lah. Oh, bingung. Calon apa? Hah? Calon apa? Calon periang guru. Ya kan? Calon Betara Hyang Guru. Hah? Anda senang atau tidak dengan saya? Penonton, saksi, ada pejabat penguasa tunggal. Berarti Anda tidak senang dengan saya. Ngadakan orang tua pangengan bangke. Menghadap Betara Hyang Guru. Hati-hati ngomong. Siap. Awak, mudah-mudahan sini. Mudah-mudahan yang kena ulang tahun nih. Ulang tahun? Ulang tahun Bangli sih sedang nengok, makanya senawang unduk. Cang sedang nengok. Men, cang metakon. Kita po umahe mai jak-jak. Mai. Ikut memeriahkan. Ikut meriahkan. Men. Ulang tahun Bangli. Ya, benar. Dibi apa ada? Oh, dibi cang. Cang metakon kén cai. Sing mai, cang. Cang orang ci sing mai. Né bo inanin alun-alun Bangli né. Oh, dibi ci mai. Dibi cang mai. Oh, ada apa? Béh, nah, né. Gitu, bo. Anda dari Bangli, oleh Bangli, untuk Bangli. Mari kita rayakan Bangli sepuas-puasnya. Nice. Cai ngomong cang, cang, cang ke alun-alun pelit. Pelit? Ané ada dibi. Hah? Pandawan ci, penyanyi. Penyanyi. Melani. Woi, ramé. Wah, masyarakat itu, supaya makejang. Ampura Pak Bupati. Pak Bupati ajak Melani. Ai. Cang nyangkrak di bucu sing runguang. Melani bangsat. Woi! Ini bo pelih misi nengkik di senawang ngenek. Apa? Penyanyi, penyanyi Pak Bupati ngawak penyanyi nasional dari Bali adané Mahalini. Bungut ciné Melani. Eh, melang ngomong Cina. Bu melang cek kan? Ini adané Mahalini. Eh, bedibi cang seken. Siapa itu? Melani. Cang ngomong amen iyané. Anak-anak muda boleh menyalahkan orang tua. Apa yang saya katakan, Anda menyalahkan. Anak-anak muda boleh membenarkan diri sendiri. Maaf penonton, siapa yang benar? Petruk atau Belauk? Melani atau anu itu? Nah, udah gitu. Ah. Bodoh nih benar. Ah. Mana sih, kan? Udah nih, kemor ini kan meriah. Oh. Enggak nih. Cang ide kéngkéna. Enggak. Yén cang pelih orang tua. Saja. Lekad cang malunan. Sing idang mengikuti perkembangan zaman. Anda boleh menyalahkan orang tua. Tapi Anda lahir belakangan bisa mengikuti perkembangan. Tahu seluk-beluk bagaimana perkembangan Anda bisa mengikuti. Tapi jangan coba-coba. Tolong kerjasama yang baik. Anda anak muda, saya orang tua. Kerjasama yang baik, apa program kita pasti akan sukses. Dua. Dua. Kocang dorinan lekad. Buat saya setahun yang lalu. Ah. Meriah. Jadi penyanyi. Ah. Ya, Agus. Pidato magendengan meramé. Cik ngawak sih, di dalam ngawak di depan umum sih. Eh, ngomong cik, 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 cik. Ngomong jangan bener, eh. Awak saya pelih ini orang sih. Jadi kami kan. Nah, nanti nama obat apa sih mau pelih? Apa dong? Agus Wirato. Eh, apa, apa? Agus Wirato di Buleleng, itu cuma ngawak. Ini orang siapa? Agus Wirato orang sih. Pelih, Cang. Pelih. Pelih cang ngomong cing cang main. Galah cing kena tuh. Enggak nama dong buat abis. Itu kengken nanti gedé gerak sini lo mau ngawak. Cang ngomong di cek masalah. Mar depan Pak Bupati sih gedé gerak sini kena sini. Woi, woi, awak kena, kena. Coba cicek, Ci. Apa kan ya, Kang? Sendruk. Mau senang unduk mau meriahkan ulang tahun Bali, ngelek-lek ya, Kang. Ya, nunin. Buat gua. Patuh kayak ini. Apa patuh, Kang, Ci? Kencing lah panak itu. Kamu kencing, kencing. Hai. Gedé masih gerak. Jadi saja apa orang yang serba salah? Apa orang ini? Penyanyi. Nyén penyanyi né? Anu, Mama, sini juga. Apa? Mau nawang lek. Kamu nih jodane. Ayo. Nawang sakit. Apa nawang lek, engkén carane? Beli, cang, cang, apa? Orang mesti ngantok. Nah, cang, beli. Siap. Kamu dia? Miagan cai patuh nak tua lawan ci miagan. Nak tua cang antem. Antem. Dia kan antem. Daripada ci antem. Nah, coba lawan, coba lawan. Ini coba lawan. Lawan, coba lawan. Ini lawan. Oh. Jodang cang kon panak. Panak durhaka. Sing ada kang tu nek kita buat pelih bungut ini siapa? Do cang ada anak muda cang wani jangan tua. Awak cai pelih mana? Ngomong nama bang benar mahal ini, mahal ini, bagus Wirata, bagus Wirata, bagus Wirata. Coba boleh cang aku lawan, cai. Mantap ya, mantap. Mantap. Apa cang, cai? Eh, kalau mau bilang kan, hah? Ini apa betul jadi kawan, cai? Ini ujang melasang sing ngeling, bro. Siap. Siap. Eh, aman ngeling nak mata usianya nih, ujang bungut masih ya. Giginya palsu. Siap. Ini gedé sang gerak, ada nak kita wak pada-pada memarakan, nyén ke gugu. Né mara cocok. Ngelah parekan tetelu. Wéh. Cara kuluk besik. Si orang. Cara lasan besik. Cara méong sik. Oh, cara kuluk sik. Méong. Cara lasan sik. Ini berarti bos beburon. Wéh. Wéh. Gelah raja né, raja né pang tawang cai. Gua tawang gelah. Eh. Jangan makan. Jangan main sih gelah-gelah. Maaf satu kata. Maaf satu kata, iban ci deh itu lagi. Ci masih patuh ci. Awak betua kang wak alahang iban ciné. Anak tua ci harus sabar, harus. Sabar, sabar. Ci patuh ci sira pangang sira tundung. Oh, harusnya sabar. Bener tua. Sabar. Sabar. Wajib. Kalah tiang. Boleh, ci. Boleh tiang. Oh. Anak muda benehang. Anak muda harus benehang. Hati-hati, anak muda berjalan ke depan tanpa bimbingan orang tua. Jangan dianggap sukses untuk ke depannya. Buktikan kata-kata saya. Bah, yang gitu, ci, boleh. Tiang boleh. Ci awak muda, kang wang alahang iban ciné. Oh, ya, apa yo reno kena tuan tu jok utang, eh? Nggih. Do cing awang-awang, kawak cerikan, kawang alahang iban ciné. Nggih. Kawang, ci. Nggih. Ci, boleh. Ya. Ya. Yén cai ajak lu kasal betemu jak pakat geradang geruduk, itungang iban ciné, dén. Yén gelah apa sing itungang ci? Menapi niki? Napa napi, Mak? Nggih. Nggih. Nanggungan gelah, gelah kadén demen matajen. Menjudi. Beneh, menjudi. Iring mangkin. Iring mangkin. Apa iring mangkin? Kayuné, kayuné tunas ya. Iya. Men pipis gelah sing lah. Terus sing lah, terus ngeleklek, menjudi. Tuh. Wah, ini kasar. Udah gitu, di baju. Eh, ci, inget, ci. Dugas tajen di Bencengah di bi itu. Nggih, nggih, nggih. Siap gelah né utama. Patut. Sangkur. Sangkur. Mawarna putih. Warna putih. Mabatis kuning. Bang tawang ci. Nggih, nggih. Oh, sangkur godég rupa. Begitu misi sisikné sisik madan beras tumpah bang tawang ci. Pantes kalah. Kalah. Masih tumpah. Nih, gara-gara Petruk dulu lengah. Eh, Truk, ya. Kéngkén baos gelahé dibi. Ampun, Abi. Truk, nipis gelahé, tohang jo puli kauh. Ngelek-lek ci kangin betul. Ngoyong jo mulu kanginé kayak kudang melayu menang kauh lah, ku. Hah? Pelih jo. Pelih. Mangkin ampunan nika panjang awak sapunapi mangkin. Jadi ini, yang ini. Tunas ring Kordéwa. Pamekas, cai perak. Nggih. Tugas di jani, sawiréh lah kakang ide pipis bo sing mungkin. Nah. Ini aji bo sing bangun. Bener. Gelah sing ngelah pipis tajen sedeng ramé no. Tugas ciné jani, ci ngerumrum ngerayu Yadi. Tagih kunciné tongos pipisé. Kunci keropak ketepang bakat yo. Sing di hari. Bener. Nggih. Boleh ingetang. Bro, kita masih ci? Nggih. Ci dadi saksi. Yan sing sida ci lakar ngalih kunci itu, sing misi buka kena gelah cutet. Muna batu ci pergi uli dini. Oh. Ba. Pecat. Ba dingeh. Pokokné maboreh kayu, mapecat ci dadi parekan gelahé. Melaksana ci. Nggih, mau ngene, mau tak. Eh, kéto gelah lakar nyantos. Nggih, nggih. Ngaji dah dulu. Nggih. Lah, lah, ada lagi lah. Ada tugas setengah. Kang Endah. Bang, bang. Ini tadi parekan. Sing misi mapecat. Suud dadi parekan. Sangkal sugih, Déwa Agung nyén kadéna makada. Sing ané kéné-kéné makada. Né ngajak Déwa Agung isi kalau nyam-nyaman. Yan sing tu nyam kéweh kira. Saya tidak mau. Nah, kejalanin deh tugasnya. Ya. Adi tumbén kéto, ci Ra? Nggih. Adi cara siap matatu di bawah nguntul, ci Ra? Ngoyong ya, ngoyong ya. Ngoyong ya. Udah magenep merapiné ya. Wayan nyén? Niki adiné. Oh, ngajak adi mai? Nggih, mereset ya, anu. Oh, nyén adan adi? Wayan. Nyén? Teningan api pun. Kéngkén? Bongol. Ra. Ya. Tunai ci kéto nah. Tumbén ja. Perak tangkil jak gelah. Nggih. Kéngkén né? Nak kéngkén né? Ten ya. Kénten, kénten, kénten. Ada apa? Kéngkén betul. Kéngkén, ada apa? Nak kéngkén, kemudian kéngkén, eh. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong yang galak nih ya. Cara bangkung manakan ya. Eh, nyén orang bangkung manakan, nyén, nyén? Ah, ketagihan kéngkén, ketagihan matanem. Dan iki. Nyén? Kan yén pas Déwa Agung ngiring titiang, kan purun titiang. Oh, yén sing Déwa Agung sing bani. Nggih. Kita katak kayu, ah, mesti. Ah, apa ngaran katak kayu? Amplegan. Ah! Wéh, awak jeneng belum kodok kan kita lagi ngamplegan, Cang. Eh, Ratu. Kan jeneng titiang cara triplek, sing cocok ngiring Ratu. Oh. Namoné jaga, aduh, itu ayam saya. Aduh, ngoyong ya. Oh, ijo sing maan saé? Tenang. Sekar. Kan. Kalau begitu, yén perak tumbén mai pasti ada maksud dan tujuan tertentu, ah. Wénten tuh, wénten. Sajan, nggih. Sekar. Nggih. Menapa tuh? Nggih. Kéngkén wedine. Nah, kéngkén kamu bingung adi kéné. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Wénten, kénten, wénten buru tuh. Buru apa? Oh, wénten kunci tuh, kénten. Kunci? Nggih. Ada, kalau urusan kunci mengunci memang diriku kuncinya. Oh, kénten. Oh. Dija tongos kunciné to? Oh, sing dadi orang-orang. Oh, kénten. Yén orang to kunciné makejang jangan juanga harta kekayaan jangan. Sing dadi gitu. Saya yang berkuasa di sini. Lu mau apa? Oh, nggih. Kénkén carané? Tuna gitu. Men ci mai bé tawang cang tujuan ci mai kénkén. Apa tujuan ciné mai pang maan kénkén benehné. Ngaturang ayah lah. Tapi niki. Aduh, gelah kan demen majaligelan, magending-gendingan. Oh, magending. Oh, beres. Itu kan urip. Nggih. Aduh. Ini bayu wéwé sira ngurukang. Hah? Bayu wéwéan. Nggih, nawang. Ané tampes-tampes. Oh, dong ci ngurukang. Kan titiang mataken sira ngurukang. Oh, bayu kawé to. Nggih, ah, bisa magending? Nggih. Nah, coba. Wéh, ini kan bisa sih. Kan. Antam cang dulu sih. Mana? Magending. Magending. Geng, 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 magending sengal, sengal. Geng. Sabilang peteng beli maka. Ah, kénkén to, kénkén, kénkén. Kuping cang nak séngah, kuping cang nak séngah. Sabilang peteng beli maka. Brengsek, brengsek, sekedok brengsek nih. Aduh, dah jangan sabilang peteng beli maka. Ah, dah jangan. Ah. Yalah, sekedok nih, sinetuk nih. Nyanan umat tuh. Awas buang ya, diok-diok bapak-bapak, ibu-ibu lah kan. Sabilang peteng beli makalih. Oh, kalih. Mangan tiang di Lokayu. Malayang-layang kadi rasa kena beliné. Dong tulungin kuda beliné Lokayu. Dong tulungin kena beliné Lokayu. Itu drama tahun 80 lah. Wah, zaman pes bolong empat, ada lénan-lénan, ada juga bos kita nduksan tuh lagunya tuh. Lénan. Ada lagu kenyang di sini. Wah, nih lo nih gembira nih, gembira nih. Ngudega. Ané kénkén ki. Nguda kéné. Ané kénkén iki. Nasib. Oh. Ah. Nguda kéné lacur nasib titiangé. Asik. Gelah tunangan mémé bapané sing demen. Kudiang jani banti jang madaya. Dapuk mémé bapané titiang babata. Oh. Odong ci ngenehang panak cangé. Wéh, masulah awak kadi banyu berak nah. Lén goba buka kéné jelék buka léklék. Lén kulit buka selem denges. Ah, lén sing misi-misi, pragat tulang kan cara triplek. Dong ngenehang panak cangé. Wéh, masulah. Kéné-kéné ngenehang panak. Paketel-tel ya matané ulung. Berasa déwék dadi teruna laju. Kudiang jani banti jang madaya. Panané demen mémé bapané sing lega. Terus berangkat kéto ké gendingané, sing demen, sing demen, sing demen. Gelah-gelah gendingané gembira. Ki milu nya, mageling nya. Dadi ocem sebang adiné. Ada apa ning adi ono beli. Kuliah bulan coba amres-amresan. Kula ati kencane adi ngeranaya. Oh, merasa dirimu ya? Sekar. Sekar. Nah, kéngkén? Genit. Dong kadén beli tiang sing nawang, sing madaya, mademenan ngajak pisaga. Abas ngencap beli ngaé sakit hati. Yéning suba ulian beli mangajahin. Jadi jurig mabasa manis. Asik. Basa manis. Punggung benok, punggung benok, kejang dituju, kejang dituju. Jajan beli. Aku cenik kenyem ni manis, kenyem ni manis. Celah tembok, celah tembok, itu nuju. Ngoyong ya. Ah. Wayan terus kenyet. Nyetrum tuh. Kan kunci. Eh, Pak Gembira. Torarerere, torarerere. Torarerere, torarerere, torarerere. Ah, torerara. Torerara. Torarerere. Torare, torare. Ayo suling siap. Antara penabuh dan penari harus kerja sama yang baik. Torare tere torare. Asik. Pidan jaja ané jani sumbing, pidan saja ané jani tusing, jukut nangka maimbuh bé guling. Yén mula saja iraga arus yakin, Bangli jengah, marilah bersatu. Era baru, pembangunané maju. Ayo ngelah arta, jalan masedana. Yén banyak kéto, iraga pada asih. Cocok sing? Cocok. Cocok, cocok. Tepuk tangannya mana? Oh. Siap nih. Udah, udah. Apa tadi, Ci? Kunci ini. Sekar, sajan, kunci tadi, Ci. Nggih. Nah, udah. Tanya, agen, kéngkén goban kunciné gitu. Oh, cuma nak, pang tawang goban kunciné. Sekar, gini lah. Nggih. Soalnya Ci kan menghibur. Nggih. Ah, jadi pang tawang goban kunci, kunci brankas tuh nih luar biasa, tapi sing dadi orang-orang lah. Nggih. Oyong Ci dulu. Nah. Pemakau tongos pisi betawa di belakas apa belakas? Di anu nih, di gitu nih, men anu nih kuncinya kan. Oh, niki badan kunci. Paduk yang serang niki. Nih. Niki napi? Anggon kunci. Bisa, Ci. Pas tiduran, pas tiduran, tiduran. Anu, ah. Saya cocok. Kunci betenan bolu nih tiduran. Hah? Coba, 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 Ci, coba, Ci, coba, Ci. Nah, baru soalnya. Ini ngoyong bolu nih sing cocok. Ya, ini mana cocok. Benar ini ngoyong. Dan betulan. Sing cocok. Sing cocok. Gedenan nih. Gedenan kunci nih kén bolu nih. Ah, cobaken lu. Nah, coba cek, cek, coba. Bang Oyong dini. Becang kunci ngeleke ci mau balik. Apanya ke kuncinya? Lanjut, Pak. Bo, bo, matur, bo. Terus. Ujang. Ipe. Berat nagih kunci kén gelah. Aduh. Sebenarnya, gelah tuh dalam hati sing ngemang ya. Aduh, kénten. Tetapi ya ba ngemang hadiah busan. Ampun. Magending. Wah. Ayuna. Tapi malih ya, Mon. Berarti ya jujur sebagai parekan. Nggih. Sodané uliang ya kunciné. Adan, ci ngaé tunas titiang. Ci nah tunas titiang. Apa masuk kunci, kunci masih makin kunci, udah masuk kunci. Yén ci ngaé tunas titiang mangkin. Énten. Yé, nak pipisé di tengah. Dong éndah ngomong. Pipisé di tengah, kunciné ci ngaba. Apa? Mai malu uliang malu kunci. Nah, ini dong éndah, dong éndah, dong éndah. Ih, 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 kéngkén ngalah. Ih, ngoyong malu sing tadi kéto. Maksud ci apa né? Tuh, main-main. Biar jua. Éndah sekali. Maksud ci kéngkén, kéngkén. Wéh, Adi. Adi. Héi, betul. Héi. Truk. Nah, kéngkén adi cai ngaba kunciné. Éngkén kitaan cainé ni. Ijak. Genikang ring anak, dong dé. Tarik kamu. Alih deng gelahé. Tunas kunciné, pang encéna, pang bakat pipisé, apan gelah majudi. Hébat. Pang bakat patut tai kada. Eh, ané teplak nu ujang dulu. Hah? Ya. Kéto, cai patuh daya ajak I Pétruk kok. Ngudiang adi ada kunci berkas, wakéné ada dini, ha? Woi. Dados titiang kénten napi uang titiang. Men, yén onyang kéné dayan paman kejang, cai dadi parekan. Ada kal mamaling kunci. Kéto bikas cai. Wéh, wéh, Ji, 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 Ji. Ampura, maaf, sorry. Ampura kéngkén. Sangkal ada purun panjak bajiné, buka I Pérak, buka I Pétruk melaksana kéto, nak mula sangkaning titiang, Ji. Ah, iki. Napi mawinan? Menapa mawinan? Sawiréh parilaksanan ajiné mapianak kasareng titiang ajak Yadi, yén aliang cara timbangan nu sanget mabatanané. Nah, mapianak. Ija ada unduk. Yadi maraga luh. Péh ngaéng bet aji gerumrum, lakar ngemang magenep-genep, yén titiang pianak ajiné ané lanang, né lakar ngantosin aji, jeg setaking aji cara jani. Ning né madan utama, praratu utama. Pilih kasih. Pilih kasih pun dia nawang. Betul. Wéh, mapitutur sing pang liu tapinan aji. Yén aji ngelah panak dadua, buka adiné déwané. Kéngkén pang patuh ban aji. Donén mapitutur wayah tapining aji. Menén i déwa. Sisai nunas pipis, apa bebotoh matajen, pang kéngkén. Kéto déwa kang isi gumi. Nak, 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 né Pétruk ngajah-ngajahin, matajen, ya matajen, ya. Makejang orang, raga patuh, koné majudi, kor déwa sing lapis, sing lajina, jadi tagen, jadi titiang orang. Menyén orin gelah menak ci parekan gelahé. Masa nak lén orin. Bé, kénten adi titiang. Adi, adi. Oh, nah, ké. Né, Bu, né, Bu. Panakné paling sayang. Niki dija makan. Nah, kéngkén ni déwa ni grenyat, grenyat buka kéné. Aget, aget niki, aget niki, Ji. Aget kéngkén. Durung makunci. Yén makunci né telah pipisé kan nika, Bu. Aduh. Nih. Nih. Jelema né ajak kata telu, meni bin besik. Patuh daya titiang lemes ina. Kanan kéné ngaji pirang lidang saking ngungkur. Beli masih pelihang tiang. Saja aji sing patuh, pragat mabuk-mabukan, meluluhan lén gaéné, sing nyak cara tiang duegé. Nesné wéla panakné nesné. Eh, adi nesné. Kon nyu kéto, nah, ada nah kéto. Berikanlah contoh yang baik kepada masyarakat, Aji. Yén pemimpiné baik, sina tuutné kan masyarakatné jauh nyangan sungkem panjak-panjak Aji né doang. Nah, tuh. Béh, cening ayu Déwa, dueg dadi Déwa ngraos. Yang ajan budu-buduan, yang dueg ngomong. Nak mulut tuh, ané sandang abdi-abdi Aji. Pang melah benini ngisi guminé pang prasida. Ajak onyang pada. Dah, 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 dah. Eh, ada mau kaluk-kalukan di jaba kéné. Nyén mirip ni ada penampilan, Paman. Jangan datang. Waduh, wah. Nah, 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 dayané, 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 dayané. Wéh, berang. Ni ada dong apa? Ni Paman Agung, nawak-nawak di tiang. Mame, makan rumah. Mame, serem né. Dan serem. Menengken. Resem. Hah, apa pedang sirah? Hernia berarti. Ini dana. Nang adéng-adéng Paman matur nak kéngkén ni. Marah ajap-ajap kelaosan saja. Nggih, nggih. Paman. Cocok niki Patih Agung. Woi. Biasa sini dah puniki. Unduk apa ni? Mapan gelah suba makelo ngujang Paman ditu. Dadi keling sandi, aduh. Apa gorepan, gorepan. Aduh, siji kulo waca kulo dewa. Mun iya kedai yang milu ya. Lah. Ya. Lah, lah, lah. Alinya jangan lupa pejalan bedone. Dan, dan. Aku sandang katurang sandi iki Ratu Déwa Agung. Mentiken. Wénten titiang kegeson tangkil mriki ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Bener. Mengkengken. Wénten gatra sané mautama saking jagat Kauripan. Uling di Kauripan menapa to? Nénten pocol, Palungguh Cokor Déwa ngenahang titiang dados telik tanem mriki ring Kauripan. Wah, madaging, madaging, Ratu Déwa Agung. Menapa jani né kelaturan Paman, apa ni hasilné? Ratu Déwa Agung. Ring jagat Kauripan mangkin sedeng Ida Déwa Agung Putra. Jaga ngloroh calon rabinipun kelaku-laku ing tengah alas. Putran Prabu ané ditu di Kauripan. Aduh, mangkin sampun panumaya. Palungguh Cokor Déwa nampekin Ida putrané sané lanang. Palungguh Cokor Déwa. Aréné nampekin. Lah masih bangun. Duané. Putri dehané sané kerja Palungguh Cokor Déwa duké guni. Nah, kocap kantun maurip nika jagat buruh mangkin sampun panumaya Ida Déwa Agung Istri mangda rereh ring ring tengah alas. Wah, pang kéto, Paman, pang kéto. Sing pocol gelah ngawon Paman dasan pengabih. Wah, sing pocol melajah dadi Patih Agung Lincoln. Daya upaya. Wah, cocok. Mapunya. Mapunya. Paman. Ya. Pang sing ngaran kejel paman kéné, gén sing itu. Uyun-uyun duén. Jani, ada doi Petruk. Ada i Perak. Ada i Blauk. Man hadiah jani paman ka dini. Terus boleh hadiah. Apan boleh klun melajah kéné jani bo sukses, Paman. Abang lah hadiah. Oh, yang mana dini, ya? Singgih, lungsur titiang kalendangan Palungguh Cokor Déwa. Ya, nah. Sing nyalang, truk, lauk. Dadi telik sandi ditu di Kauripan. Ragan Idané kanti lumutan. Wah, apa ora kira? Dah lumutan iki. Cek lumut. Tadi dah lumutan. Ora. Aduh, ada. Mana lumutan. Iya, di makelo saja nih, apa nih lekar adiané nih? Niki sampun panuman. Mana nénten wénten sané uning ring penangkilan titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Nah, titiang wadah aja bos pisan puniki. Jaga mesinan, titiang lungsur mapamit ring titiang. Paman, melangsangnya. Sampun angsu ring sekian titiang. Titiang sampun jaga ngedang ring Teka ring kauripan. Ya. Anak. Wéh. Kejapunapi, duéné wénten Aji Duta duéné malinggih ring kauripan, rauh tangkil ring Palungguh Cokor Déwa. Aturin sampun jangkep, mangkin kayun Cokor Déwa sampun napi, ya. Jani kéné né. Inggih. Pang prasida ben Aji. Nguasa nguasi ben ditu. Nggih. Yén ia dot kén putra Idane, mula patut I Déwa pang ngeniang putra Idane anggén rabi sinah prasida ben I Déwa ngampu gumi dini. Mangkin? Aling I Déwané. Mapan raja kauripan, putra kauripan tekel-tekel. Pangarin I Déwané nganggén rabi kéto kayun. Nggih, nggih, nggih. Yén kadi asapunika, titah Aji marep mriki titiang, titiang wantah ngiringang. Nyontek sapunika ngiring majantosan uling puri. Paman, ngiring gelah. Leres, Paman, ngiring. Gelah, jani ke ngastiti di merajan. Nggih. Ngiringan putra gelah. Nggih. Nggih.